Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, en visite à Ouahigouya dans la région de Yadga, a réaffirmé sa vision de la gouvernance qu'il inscrit dans une dynamique révolutionnaire. Il a soutenu que toute information susceptible de sauver des vies doit être portée à la connaissance des autorités sans être dissimulée. Se disant animé par une vision pour le pays, il a appelé les Burkinabés à rester mobilisés afin de soutenir les actions du gouvernement en faveur du développement et de la souveraineté nationale. Poursuivant ses échanges avec les forces vives de Ouahigouya, le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, est revenu sur les débats relatifs au leadership à la tête de l'État. Il a affirmé qu'il n'y a pas deux capitaines dans un même bateau, soulignant que son accession au pouvoir s'est déroulée dans un contexte différent de celui de 1987. Le chef de l'État a également indiqué avoir été en première ligne avec ses hommes lors des événements ayant conduit à sa prise de pouvoir. Il a enfin appelé les Burkinabés à éviter les amalgames et les divisions autour de la chaîne de commandement. Et toujours à Ouahigouya, le chef de l'État a condamné avec fermeté les groupes terroristes, dénonçant des actes qu'il juge incompatibles avec les principes qu'il revendique. Il a réaffirmé le soutien de l'État aux forces combattantes engagées sur le terrain. Le capitaine Ibrahim Traoré a assuré que la lutte contre le terrorisme se poursuivra jusqu'au rétablissement de la sécurité sur l'ensemble du territoire national. Abordant la question de la religion, le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, a appelé les Burkinabés à se détourner de l'extrémisme religieux. Il les a invités à préserver les valeurs de tolérance, de cohésion sociale et de vivre ensemble, tout en mettant en garde contre les dérives susceptibles de fragiliser l'unité nationale. Il a également affirmé qu'il ferait revenir plus de 800 Burkinabés qui se trouvent dans les pays arabes pour y suivre un enseignement religieux. Toute autre information à présent. À Léo, les douanes du Burkina Faso ont saisi plus de 300 tonnes d'engrais de contrebande d'une valeur estimée à plus de 160 millions de francs CFA. L'opération conduite dans la nuit du 14 au 15 juillet 2026 a conduit au démantèlement de plusieurs magasins clandestins servant au stockage de produits avant leur mise sur le marché. En déplacement sur les lieux, le directeur général des douanes, Yves Kafando, a félicité les équipes mobilisées et réaffirmé la détermination de l'administration douanière à intensifier la lutte contre la fraude sur l'ensemble du territoire national. Ce flash est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Yãmb fãa sẽn be Savan Television gɩsg zug wakat kãngã d pʋʋsdɩ la ne woto wakat d kɩba koɛɛsã ne moor wakat taame d dɩka n be d nu-sen na n pʋɩ ne yã tɩ d kɩba wʋsgã fãa na n goma Burkina Faso tẽngã taoor soaba kapitɛn Ibrahim Traoré sẽn zĩnd yaadga soogã wotone tɩ kɩtaki wa yug n na n paam sõsga ne nin-bʋɩɩdã delle d sã n na n zõbg bilfu pipi yaa tɩ bãng tɩ b sẽn zĩnd be wa wĩnga nebã bala tɩ yaa yo d be révolution pʋga pɩdga révolution me n wingba wingame tɩ gomd me sẽn yaa gomd sẽn tõe n yiisi t'a yɩ sabaabo n fãa yõ gom kãng pĩibu bɩ a solgre bũmb sẽn pa tar yõode rɩlla b goamã bala b leb n togsa nin-buiidbã tɩ bãmb daag b bi-bɩɩlmã n daag b yãadrã wotone n base la b bãnge tɩ pa sẽn na n deeme neb tʋʋmda ye tɩ bãmb tara yãabo raabo la b tar tẽeb la saag ne Burkina Faso la b na n teeme tɩ yẽ soaba tõog n yɩɩbo. D kẽng taoor b koɛɛsã pʋgẽ m sãn-biisi tɩ b kẽngã taoore n tog n wĩngi tɩ fo sã n na n gese. Naamã zãab wɛɛngẽ wã, bãmb wʋmda goama sẽn gilgd wotone tɩ yaa wa Burkina Faso tara na namsa yiibu, tɩ numéro 1 be be, tɩ numéro 2 be be. Ayo, nebã bãng tɩ pa woto b yodg b yam tɩ yẽ soaba goama a pa gom ye. B yeelame bat capitaine dãmba yiibu pa tõe n zĩnd bato yɛng pʋg ye. Yaa ned fãa yãka yõka meng wotone tɩ b ra wa belga bɩ b pilsa wotone n kẽesa yell pʋgẽ ye. Ya woto la b wilg yã. B yeelame tɩ bãmb menga wotone wã naamã reerã ad pa neb la bãmb lʋɩs taoore tɩ b ree naamã wotone n kõ bãmb ye. Bãmb meng lʋɩa tʋʋmdã taoor wotone b pa pa kɛɛngã tɩ b wẽ n wa goog bãmba n to zĩnige. Dɩl yõ fãa yaa vẽenem b sẽn kell n kõ b sẽn na n sõs ne nin-buiida wakatã. D sẽn leb n tõe n paas beene, b goma ne tãnsob n wẽnsa tʋʋmã wɛɛngẽ. B gom n to kẽe beene tẽngã taoor soab wilgame bat fo sã n na n gese nin-bãmbã goama la b tikra woto la b yãaba la b sẽn yet yaa bũmb ninga n kɩt tɩ bãmb tʋʋmd b tʋʋm wẽna a neb na kẽndra yaa bũmb sẽn pa tũu taaba, yaa bũmb sẽn kɩɩsd taaba la bũmb ning n be yaa tɩ b bãng bala tẽ ne terrorisme. Tãnsob n wẽnd tʋʋmã wotone wã bãmb na n zaba ne hal n tɩ tõoga wotone n luba zãng zãnga. Sɩd kell kẽng taoormẽ tɩ sẽn kẽed ne wala tũudmã wɛɛngẽ wã zĩ-kãngã ad b leb n waa ne koees beene. B yeelame tɩ ned fãa bãngẽ maan sugri tɩ d vɩɩm ne taab tɩ rẽ yõodo n yɩɩde. B yeelame ned fãa basa sẽn tar wotone tɩ d vɩɩm ne taaba tɩ maan tɩ loog buudã fãa a yaa bũmb sẽn sat pãnga. B yeelame tɩ tũudum ned fãa sẽn tara tũudum bɩ a tags tɩ bɩ yaool n maan yɛl kẽere. B yeelame tɩ ned fãa moa n lʋɩɩse bas tɩ loog taoore gãd taab taoore wʋm taab n vɩɩm taoore tɩ yẽ sõmd n bala n yɩɩde. B yeelame tɩ bãmb sẽn gom woto wã ned sẽn wa n mamsa n na n tika tũudum wotone n wa ne zũnglgu yaa soab bãng bala tɩ na n paka lame. B yeelame tɩ sẽn tẽeda t'a tũudmã n yaa taoore tɩ tẽngã yaool n pogle a sab tõyame n kẽngã sẽn dat n zĩig ninga rɩ teesã sẽn datẽ b paasa pʋgẽ beene tɩ Burkina Faso koamba sẽn yɩɩd bãmb kobs ne wotone n be karen-weoogo laar b tẽmse tɩ Burkina Faso tẽngã taoor dãmb meng pa bãngẽ b yiibã tẽer ye. La zĩ-kãngã wilgame tɩ b sẽn tɩ be be wã ad yaa b sẽn boond tɩ sharia rat wilg tɩ lislaangã dĩinã sari wa karengo yaa yẽ bãngr la b sẽn be be n baoodẽ wã tʋʋm meng woto yaa nug tʋʋmda to b pa baoode la gese wa yã wã soaba võor yaa bõe yaa rẽ tɩ b wilg bala tɩ yaa neb sẽn date n wa rɩk bãngr ning b sẽn to zãmsã sẽn yaa lislaangã dĩinã sari wã n wa tʋʋm Burkina Faso ka la bãmb na n maana b sẽn na n maan to-to n kɩt tɩ b rãmba lebg n wa sẽn wa n tɩ tõdga waango b bãnga b sẽn na n kẽng zĩ ning pa leb n yaa Burkina Faso ye. Sẽn na n bas m sãn-biisi na n gãngame n gom bũmba to yelle yaa doan dãmba tɩ bãmb me ket n bee tʋʋm ne tʋʋm pʋgẽ bala doan dãmba taoor soaba nin-kãngã wilgame bala Yves Kafando tɩ bãmb pa na n tʋl n bas weere baa nag yakem wotone bɩ nug yakem wotone n kõ zãmba buud toor-toore t'a wẽremse n zĩnd Burkina Faso kaane. Dɩl Burkina Faso doan dãmbã ad rasmã noor wotone la tɩ wilg tɩ zoeegã kiuugã ra sẽn piila a naas n tar n debda vẽk n beoogã ad yaa birg sẽn kẽ tẽngã tɩ pa tũ sore sẽn tar taon kobstã la bãmb sẽn paam n yõg n deesa sã n na n geela ne ligda yaa bũmb sẽn yɩɩd CFA wã 270 million. Dɩl b sẽn wa n na n yõg n deesa mengã yɩɩ sababu tɩ b yã man-gas rãmb woto b sẽn da solge tɩ man-gas kãens pʋsẽ wã b ra solgame n sikd zɩɩbã bee n yaool mosã n yãgsda n koaasdẽ. Dɩl yaa woto tɩ b paam dɩ fãa n bãng zĩiga. Dɩl b sẽn na n doan dãmbã sẽn paam tʋʋm kãngã n tʋm le wa loogr poorã ra vẽk n beoog bala b taoor soaba Yves Kafando zẽka b naoor n tɩ pẽgba n pʋʋsba la b wilg ba tɩ b sũur bɛɛ neba b kẽng taoor ne tʋʋma tɩ bãmb na n saama zãmbã pãng Burkina Faso ka b pa na n tol n bas weere n kõ zãmb buud baa yembre woto. Ya kɩ bɩ tõnd me sẽn da sogl n na n pʋɩ ne d pʋʋsdɩ la barka Wẽnnaam sõsgd laafɩ.